Eu m'ha nom Aita, n'ha 21 ons e sun creschüda sü qui a Felsberg in vicinanza da Cuoira. Pel mumaint eschan qui a Felsberg, ingio cha sun creschüda sü, in quista chasa e quia n'hai vivü per meis prüms 15 ons. Qui ais üna fotografia da mai co cha n'ha vairamaing la prüma sunà clavazin. Quai d'eira cha mia sour leva far ün regal da Nadal per nos genituors. Ella veva lura l'idea ch'ella muossa mai ün pitschen toc e cha nus sunain lura in quatter mans e uschè n'hai lura cumanzà da sunar. Mia mamma es actura e fa adüna teaters per uffants e pü bod e uossa minchatant amo adüna amo n'haja adüna accumpagnà ad ella cun musica e quai d'eira üna fich bella experienza e quai d'eira schi las prümas jadas ch'eu vaiva lura adüna das-chà da sunar avant gl'ot. Per la gronda part dai musica classica, ma spera pro eira pop o o jazz. E admiresch impustüt eira gl'ot chi fan musica e sun pel listess mumaint eira activ alla politica. Ai, sun activs e co per exaimpel Igor Levit, aber là dai üna pruna otra gl'ot. I nu sto esser, aber cha quai fich bel schi's fa quai insembel e chi's less dret far ün movimaint. Eu m'alleg mai fich da sunar alla Schubertiad quist'on, era che poss esser quia e representar la Rumantschia. Fascinant vid la musica es eir chi'd es üna lingua cha tuots inclean, chi maina meglio insembel e hai, also da quai sun eu persvasa, vita i's po discuorrer differentas linguas, vair differentas culturas e da quai e lura s'poja sezzer insembel, far musica o era taclar be musica e tuots tornan listess.